Mae Sipsiwn, Roma a theithwyr yn 3 gair sy'n dynodi dros lawer o wahanol bobl. Yn union fel gyda phawb, Sipsi, Roma a theithiwr, mae gan bobl bethau cyffredin a'i gilydd a rhai pethau gwahanol. Ond i ddeall y stori yma nawr, mae'n bwysig mynd yn ôl i'r dechrau. Mae byw mewn un lle yn beth diweddar. Roedd pobl yn grwyddiaid am 99% o'n hanes yn teithio o gwmpas i oroesi. Yna, tua 10,000 o flynyddoedd yn ôl, newidiodd rhywbeth. Sylweddolodd pobl pe bai nhw'n tyfu cnydau a'i medu a'i storio nhw, byddai ganddyn nhw well siawns o oroesi amseroedd o galedu. Lle oedd pobl wedi dilyn ôl anifeiliaid neu deithio gyda nhw, daeth yn arferiad i ffermio'n sefydlog. Ond ni newidiodd pawb ei dulliau. Roedd llawer o bobl ddim eisiau ymsefydlu, neu byddai cyneuaddau gwael, sychderau, llifogydd yn ei gyrru yn ôl i'r bywyd symudol. Mae'n debyg fod pobl nomadaidd wedi hen sefydlu ym Mhrydain ac Iwerddon erbyn tua ôl Crist 1000. Roedd yna y teithwyr Celtaidd, y teithwyr Gwyddelig, oedd yn galw eu hunan y Pafi neu'r Mincers, ac ar draws môr Iwerddon roedd y teithwyr Albanaidd, y Norcyn. Roedd ganddyn nhw eu ieithoedd eu hunan. Roedd y teithwyr Gwyddelig yn siarad Gamin, ac roedd y teithwyr Albanaidd yn siarad Biwler y Gad, dwy yn cael eu galw weithiau yn Sielta. Gweithiau rhai teithwyr yn y caeau, tra bod eraill yn gerddorion a storiwyr a ddeiau ag adloniant tanywyddion i'r werin bobl. Roedd rhai yn werthwyr ceffylau, yn dynwyr, y gweithwyr metel. Am ganrifoedd roedden nhw'n byw mewn pebyll ac yn teithio gan amlaf ar droed. Un enw traddodiadol am y teithwyr Gwyddelig oedd onlooked shul, sy'n golygu y cerddwyr. Yn y cyfamser, miloedd o filltiroedd i ffwrdd, roedd pobl o'r enw y Roma neu'r Romani wedi bod yn teithio tua'r gorllewin, yn dechrau yng ngogledd-orllewin India. Mae'r gair Roma yn dod o hen air Rom sy'n golygu dyn neu ŵr. Does dim cysylltiad â Roma, Rhufain, na Romania, Rwmania, dim ond edrych yn debyg mae nhw. Yn y 4edd ganrif ar 10au hwyr, cyrhaeddodd grŵp yr Alban. Cawson nhw eu derbyn gan y brenin Iago y Pedwerydd. Roedden nhw'n deud ffortiwn, gyda dillad egsotig yr olwg, croen tywyllach ac iaith Indiaidd. Romani. Roedden nhw'n sefyll allan o bawb arall a chyfeirwyd atynt yn Saesneg fel Egyptians, gair a drodd yn y diwedd i Gypsies. Fel yr ai amser yn ei flaen, roedden nhw'n gwneud gwaith debyg i deithwyr eraill. Roedd rhai yn arbenigo mewn meysydd eraill fel basketwaith, llosgi golosg, hyd yn oed pysgota am berlau a dal nadroedd. Yn y 15fed ganrif a'r 11fed ganrif ar 15, ceiswyd ei halltudio o'r tir. Mewn rhai achosion, cafodd rhai ei halltudio ar draws y môr, neu hyd yn oed ei crogi am fod y Sipsiwn. Ond erbyn yr ail ganrif ar 15, roedd y Sipsiwn Romani yn byw ar hyd a lled Prydain. Cymysgodd rhai teuluoedd a'r teithwyr oedd eisoes yma. I lawr yng Nghymru a Lloegr fel mewn mannau eraill, roedd y rhan fwyaf o nomadiaid yn byw mewn pebyll o ffyn wedi pontio a ffyn wedi gosod yn y ddeiar a chynfas ar eu pennau. Ond rhoddodd rhai Sipsiwn a theithwyr eu pebyll ar geirt fflat i'w cadw oddi ar y ddeiar oer, gwlyb. Dyma esgor ar wagen y teithiwr. Daeth y top bwa yn olygfa gyffredin yn Iwerddon yn ogystal â Phrydain. Cafodd wageni diweddarach eu hadeiladu'n bwrpasol mewn gwahanol siapiau a meintiau, campweithiau symudol. Dros y blynyddoedd, aeth teithwyr yn ôl a blaen ar draws môr Iwerddon a ffiniau tir mawr Prydain. Gweithiau rhai ar y camlesu a'r traffyrdd, ymladd mewn rhyfeloedd dros ei gwlad, ac aeth rhai'n hunan gyflogedig. Gwnaethant swyddi fel casglu metelau sgrap, toi, gwerthu blodau a tharmacio, crefftau roeddech chi'n gallu ei gwneud dan symud, crefftau sy'n parhau hyd heddiw. Parhau Romani o rannau eraill o Ewrop i ddod. Ychydig bach i ddechrau, gyda mwy yn cyrraedd yn yr 11fed ganrif ar 20. Felly mae'r 3 gair yna, Sipsiwn, Roma, teithwyr, yn cuddio llawer o ystyr. Maen nhw'n cael eu defnyddio mewn llawer o ffyrdd, ond dim ond enwau pobl ydyn nhw, fel Saeson, Indiaid neu Dalwyr. Dros y blynyddoedd, mae rhai pobl sy'n teithio wedi ymsefydlu. Mae rhai yn symud yn llai aml ac eraill prin o gwbl. Ond sut bynnag maen nhw'n byw, maen nhw'n mynd â'u ieithoedd, eu hatgofion a'i diwylliannau gyda nhw. Maen nhw'n falch o'i gwreiddiau a'i teulu, a pham na ddylen nhw. Wedi'r cyfan, os ewch chi yn ôl ddigon.
Mae yna deithwyr ym mhob stori.